Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне 27 миллиона яхӑн пуҫ хунӑ салтак юнӗпе ҫырнӑ. Ҫав паттӑрсен хастарлӑхӗпе шиклӗхне, пурӑнас туртӑмӗпе ҫӗнтерес ӗмӗтне кӗнеке тӑрӑх мар, куҫпа курса ӗненнӗ паянхи ветерансем. Гварди ефрейторӗ, разведчиксен 662-мӗш уйрӑм батальонӗн саперӗ Захар Ильин шӑпах ҫав йышран. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫиччарак ялӗнчи ветеранпа Мальвина Петрова тӗл пулчӗ. 73 ҫул каялла вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса ӑна ҫӗнтерме пултарнӑ ҫынна нимӗнпе те хӑратаймӑн. Захар Ильич чӗри паян хавассӑн тапать. Пурнӑҫ илемӗпе тулнӑ куҫӗ ҫамрӑк чухнехи пекех ҫиҫет. Вут-ҫулӑмлӑ ҫумӑр айӗнче шуса ҫӳрени, шартламасенче шинельпе пӗркенсе ҫӗр ҫинчех ҫывӑрни, тупӑсене сиенсӗрлетни астӑвӑмра пичетленсе юлнӑ пулсан та. Эпир разведчик пулнӑ. Разведчик, сапер разведчик, сапер постсенчен чехи пехота, пилиголтн. Тепӗр ик сапер пӗрле пӗрле. Кӗреҫе, хачӑ, да кидали да, прожараже татас пек, пехота кӗме Ҫапла пехота валли ҫул уҫассишӗн виҫӗ ҫул вилӗме улталаса пурӑннӑ салтак. Анчах сапер ӗмӗрте пӗрре йӑнӑшать тенешкел 44-мӗш ҫулхи ҫурлан 24-мӗшӗнче хӑй те тӑшман туппине ҫакланать. Польша ҫӗрӗ ҫинчех выртса юлмалли Захар Ильина тухтӑрсем ҫӑлаҫҫӗ. Унччен вара. Тише патӗнче идемар полночь хӗлле. Унтан вара 43-мӗш ҫулта Курский дуга лекрӗм, Ордовский сражени хыҫҫӑн. Каран каллех тепӗр пысӑк сражени Багратион Белоруссинче пулчӗ. Вот, Багратион унта и пысӑк группировка полный немецсенче. Ҫак группӑна ҫапса аркасассӑн вара Минск хули патӗнче иртсе карамӑр. Хастар ҫапӑҫса тивӗҫнӗ кӑкӑр тулли медалӗпе мар, куҫ тулли ачисемпе савӑнса пурӑнать Ҫиччаракри чи сумлӑ ватӑ. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пурнӑҫне мар, хӑрах урине кӑна илсе кайнишӗн тав тӑвать тӑхӑрӑн виҫҫӗри ветеран. Кун-ҫул таппине те, ӗлӗкхи пек хӑй курса мар, хаҫат-журналтан, интернетран уҫласа тӑрать. Мӑнукӗсенчен кая мар компьютер вӑййисене тӗшмӗртекен кукаҫей сӑвӑсем те шӑрҫалать. Вилӗме ҫӗнтернӗскертен ватлӑх та хӑрать тейӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов.